أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Шен кочаца эза-эзарг ваьллера цхьа йоӀ. Цунна уллехь берш а доттагӀий цецбевллера. Цара элира цуьнга: «Хьенех, важа йоьлуш самукъадаьллера. Тхуна хьан кочахь гуш долу и цӀа эза-эзарг хӀун лууш ваьллина ахь?» Цо хаьттира цаьрга: «Шуна ца хаьа?» «ХӀун ду иза?» — элира цара. «Тахана Ӏийд ма ду». «Тахана Ӏийд ду? Тхуна ма ца хаьара и. ХӀун де ду иза тӀаккха?» «Шуна ца хезна хӀума Валентин денах лаьцна?» «Валентин де? И маца дуьйна дӀа ду Ӏийд?» Цо элира: «Валентин ша дош ду, цуьнан маьӀна ду безам бохург. Безаман де ду иза». Уллера йоӀашха цхьаъ елаелира. Иза хьиджаб лелош бусулба йиша яра. Шен кочаца эза-эзарг ваьллина йолчу йоӀа элира цуьнга: «Хьо стенах йоьлуш ю? Хьо хӀунда йоьлу?» — аьлла. ТӀаккха оцу йоӀа элира: «Оцу ахь аьлла Валентин безам бохург ду бохуш дашо елаелийтинера со». Цо: «ХӀаъ, ду иза-м, шу безам хӀун бохург ду ца хууш нах ду, безамах лаьцна хӀума а ца хаьа шуна. Тхо машар, безам а, кӀедалла езаш нах ма ду, шу хала чӀиркъе нах ду, ур-атталла безам бац шуна юккъахь». Цо элира: «ВаллахӀи, со цунах йоьлуш яц хьуна. Делахь сан еларан бахьана Валентин бохуш долу дашин маьӀна безам ца хилар ду». Цо цецъяьккхинера важа йоӀ, уллехь берш цецбевллера. Шегахь цивилизаци а ю, кхечарал кхетам, тӀехкхетам болуш ю ша, безаман маьӀна хӀун бохург ду хаьа шена бохуш ерг, цунна гергахь Валентин безам бохург ду. Цуьнга боху оцу йоӀа: «Ахь бохуш дерг дац хьуна цуьнан маьӀна». «ТӀаккха хӀун ду цуьнан маьӀна, хӀай чӀогӀа хууш йолу Ӏелам йоӀ?» «ЛадугӀахь Валентин дийцаре, бакъдолчунна ца догӀу хьуна ахь аьлларг. Шортта шира туьйранаш ду цунах лаьцна дуьйцуш, сан юккъахь уггаре гӀардаьлларг цхьа наха дуьйцуш дерг ду-кх». «ХӀунаг ду иза?» — аьлла хаьттира оцу йоӀа. «Хьалха цхьа импери хилла, Римский импери олуш хилла цунах. ЦӀу динах тешаш хилла уьш, кхин цхьа а дин къобалдеш ца хилла цара. ТӀулгашний, хӀуьппалгашний Ӏибадат деш хилла уьш. Цара хӀун деш хилла, февраль бутт юккъе баьлча и базбеш? Оцу хенан чохь цара сийлахь волчу АллахӀана деш Ӏибадат, шаьш Ӏибадат деш хилла долу тӀулгашний, хӀуьппалгашний дуьхьа гӀурбанаш а дойуш, сагӀина кховдош хилла. Риммо шен хьалхалера дин охьатесна керста дин тӀеэцначу хенахь, оцу заман чохь керста дин галдаьккхина хийцина дара. Цхьа император вара, оцу императоро хӀун динера? Шен эскархошка зуда ца ялуьйтуш дуьхьал ваьлла вара иза. И кхоьруш вара шен эскархоша зуда ялийча, тӀом бар, кхидолу белхаш цара Ӏаддитар. فمنعهم من الزواج. وكان هناك قسيس اسمه فالنتين. هذا القسيس كان يزوج الجنود سرا. Валентин цӀе йолуш цхьа мозгӀар вара. Оцу мозгӀаро эскархошка къайлаха зударий балабойтура императорна а ца хоуьйтуш. Цуьнан и болх гучубаьллачу хенахь хьалецира иза. Шечунна тӀера юха ца ваьллера иза. Цо олура: «Цхьа а сакхте хӀума дац зударий балабарехь, вай декхар ду цаьрга уьш балабайтар». ТӀаккха чувоьллинера иза. Чохь воллучу хенахь набахти чуьра куьйгалхочун цхьа йоӀ езаелла хилла цунна. Цомгуш яра иза. И тоян гӀерташ цхьацца дарбанаш лелош хилла цо. Ша лоьралла лелочу хенахь зина дира цо цуьнца. И гучуваьллачул тӀаьхьа урс хьаькхна вийра иза. 14-чу ден чохь дара и, февраль баттахь, керстанехан терахьца кхозлагӀа бӀешар чохь дара иза. Цул тӀаьхьа Ӏийд хилира оцу дийнах, хийцина долу керста динехь. Иштта ма ала, мелхо мушрикийн динний, керстаналлиний юкъахь эделла дин ду ала. Царна Ӏийд хилира оцу дийнах. ХӀун хӀуманна Ӏийд ду иза? БоьгӀа безаммий, зинай, безаммий. И безам ма бац, царна мотт-м моьтту и иштта. Ур-атталла цхьана хенан чохь Итали дуьхьал яьлла хилла цунна, хӀунда аьлча шена чохь долун дерг вон мел дерг, боьха мел дерг, бохам цига чохь бу, боьхалла цига чохь ю, боьха безам цига чохь бу. Масийтта бӀешар чохь дӀадаккхар нисделла иза. Цул тӀаьхьа юха меттахӀоьттира иза, юха даийтар дуьхьа шен боьхачу кепаца. Хьовсийша, нах хӀун лелош боху деношкахь, и цӀа еза-езаш дӀадоькъуш. Урамаш дуьзина ду-кх царах, туьканаш чохь охьахӀиттийна ду-кх уьш. Царах и цӀа еза-езарг дӀалуш волчунна ца хаьа хьуна ша и хӀунда луш ду. Мушрикнехан бух бу шуна оцу Ӏийдий. Керста дин нийса доссийначул тӀаьхьа хийцина дин ду шуна и. Делан динах дац шуна и. Керстанехан Ӏийд ду шуна и, оцу мозгӀарийн цӀарах, и стаг ву и оцу боьхачу безамехь велла волу. Халахета-кх суна, вай оцу денна чохь дуьхьало еш аьлча, и вай динах дац, я вай Ӏадаташах дац, цхьана къомах тарвелларг и царах ву, цаьрца гӀоттур ву. Вайга олу-кх тӀаккха: цхьа а безам бац шуна юккъахь, шу дегнаш шога ду, безам олуш долу дош дац шу дошам чохь. Мичахь бу безам, мичахь бу машар? Вай олу-кх цаьрга: тхан дин мелхо безаман дин ду. Тхан дегнашна тхуна уггар чӀогӀа дукха везаш верг АллахӀ ву. Вай безам хьарам ма ца бо, мелхо вай даӀват деш дукха безам хиларе, делахь билгалбаккха беза хӀун безам бу. ШариӀатехь магийнарг бу хьуна АллахӀ дукха везар. АллахӀа боху Къуръан чохь, шаьш АллахӀах тешнарш чӀогӀа бу АллахӀ везарехь. Дегнаш дуьззина ду-кх церан безамах, мила ву царна дукха везарг? Шаьш АллахӀах тешнарш чӀогӀа бу АллахӀ везарехь. АллахӀ веза царна, кхин а Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, веза царна. Халкъана юкъара уггар чӀогӀаниг ву-кх иза. Вай дай-наной беза вайна дукха, вай хӀусамнаной, зудчунна шен майра веза, иштта майрачунна еза шен зуда. Вай бераш деза вайна дукха, вай гергара нах беза вайна дукха, бусулба нах беза вайна дукха, оцу безамах дуьззина ду-кх вай дегнаш. Декъа цхьана ден чохь хилла ца Ӏа вай безам, мелхо дийнан шар чохь хуьлу вайгахь и, массо а шар чохь. АллахӀ веза вайна дукха, цуьнан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа бохург деш болу бусулба нах беза вайна дукха. Цхьа нах бу-кх шайгахь безам бу моьттуш. Мичахь бу цаьргахь безам? АллахӀан дуьхьа алийша соьга, церан бераш шайн дай-наной дукха безий? Дайш-нанош дукха дезий шайн бераш? 18 шо кхачарчу шайн бераш чуьра арадохуш хилча цара, я квартирах мах ло, я дӀагӀо хӀокху чуьра олуш хилча цара. И хӀун безам бу? Зудчунна шен майра дукха муха веза, цо ша санна боьха зударшца доттагӀалла лелош хилча? Нагахь санна цуьнан зуда елахь, и хӀун безам бу? Вешина йиша ца еза, я гергарчарна вовшийн ца беза шаьш.